Шарканысь Мичурин нимо ульчаетӥ гужем ини ӵемтылытэк, дэриын коласькытэк ортчыны луоз. Татын улӥсьёс инициативное бюджетирование ӵектосэ пыриськизы, вожвылъяськон пыр потӥзы. Та дыре калык коньдон люка ини. 125 сюрс но 700 манет бичаны кулэ. Но ваньмыз улӥсьёс ужпумез рос-прос валаса ӧз вуттэ на, уксёзэс сётэмзы уг поты, шуэ муниципал кылдытэтлэн тӧроез Елена Перевозчикова. Соин куд-ог адямиос быгатэмзыя мултэсэн но сётъяло. Ӵектос пыр потӥз на Шарканысь ик Уральской ульча. Со урам кузя быдэс милям микрорайон ветлэ, урамъёс Григория Титова, Родниковая, Степная, Вишнёвая, ваньмыз та урам пыр. И сюресэз, шуом, алама луиз ке, тӥяськиз ке, шуом, быдэс микрорайонлы секыт луоз асьсэлэн урамъёсазы мыныны. Шаркан муниципал кылдытэт понна инициативное бюджетирование программа пыр потэм та кык ӵектосъёс нырысетӥосыз луо. Нош огъя ёросъя удалтӥз ни Кесшурын, Кыкваын, Пашур-Вишурын, Мувырын, Сосновкаын но Пипиоын улӥсьёслы. Отын спорт но нылпи площадкаос, ӵыпетэз лэсьтыны проектъёс гожъязы. Ваньмыз ӧвӧлэз ог 5 миллион манет кутэмын луоз ужъёсты быдэстыны. Пипио гуртын улӥсьёс нош Быдӟым Атыкай оже пыриськемъёслы синпелетсылы саклык висъяны малпазы. Со гурт шорын сылэ. Вань гурт ужъёс, шулдыръяськонъёс со котырын ортчыло. Со али деревянной штакетникен заборез вань, сое ми быдэс басьтом калыкен ӵош. Сиреньёсыз вань отын тоже кемалась мерттэмлэсь ини, сое тоже отысь утялтом. Собере луоз отын тротуарной плиткалэсь дорожка, цветникъёс но пуктом, скамейка пуктом, урна пуктом и памятникезлэсь бен тоже косметический ремонт. Вань ужъёсты быдэстыны 170 сюрс манет чакламын. Со озьы ик калыклэсь, ужбергатӥсьлэсь но муниципал кылдытэтлэсь огазеяса люкаськоз. Сметае пыртэмын ӧвӧл оже пыриськемъёслэсь нимтулъёссэс пусъён, но со уж быдэстӥськоз ас кужыменызы. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Иворъёс».